Idi lang nga kalma na may kaupat iti Disyembre 2024 iti oras alas 5 iti malam iti personnel ti Vigan City Police Station ani Police Lieutenant Perla Ricod, admin officer kadwala dagiti personnel nga nagapuy iti iyod Vigan City, First Ilocos Sur Provincial Mobile Force Company, Ilocos Sur Maritime Police Station ken Bureau of Fire Protection ti Vigan ket nagresponde iti report ni Reynaldo Alibin Duruin, 60 years old na asawaan ken foreman a residente iti San Julian Norte, Vigan City, Ilocos Sur. No sa dino sigun ken kuana ket may isa kadag trabahador na iti nasawa construction na site adaytoy ket iti mararamid a building dito itamag Vigan City wenno iti tamag grounds adaytoy ket ni Roldan Sibayan agtawon iti 50 na asawaan a residente iti Nueva Vizcaya ket daytoy ket madamay ding agkalkali iti taga usar na iti backhoe iti mismo lokasyon ti construction siya site ket idi madamang agkalkali ket ditoy anasarakan ulo nakali na iti 30 ket 7 a piraso iti daan nga 60 mm rocket propelled grenade, 11 a piraso iti daan na CTG 60 mm HE nga dati fuse na, 73 pieces nga inert ken siyam a piraso iti daan nga M60 anti-tank rifle grenade. Bale amin nga rod anakay na nga exploded ordnance kat adaan iti numero a 130 pieces. Dagiti ngod anakali kat mapati abala dagiti missiles o dagiti mortar missiles kat mapati anausar wenno maus-usar idi payla ang panawon iti gubat kang runaan iti World War II. Segunda ito iti Vigan City Police Station nga dadalwan ni Police Lieutenant Colonel Reynaldo Mendoza Jr. Kabayatan na kadagiti wala gundaway dagiti nasawa na sarakan rifle grenades kat na turn over kadagiti personnel ti Vigan Seco wenno City Explosive Ordnance Disposal and Canine Unit para tinasaya at disposisyon ken kustodiya. Para kapigsaan a radyo ti Lucandia DWRS Komando Kabarangay nyo Komando 11 Chris Macabay.